Omuliro ogutamanikwa gweguvuire guvwasiriza enumba eya Jamila Tibagonzeka wali ku kyalo eky'Enabikenge na Waikona mu disitulikiti y'e Namutumba yaguva okuleka abaayeyitayo. Mu Luwayo ni Nabbasa omukyalo ono ali bwakusaba bwa buyambi okumwiruukirira kubaako baati ye Namwandu era embeera yali mu ssaawa eno eyingula maziga. Ninze Namwandu Tibagonzeka obw'Enabikenge enumba yange eyire ngangire ku kaduuka okukufunako ebintu byenkozesa mu maka gange naleka abaana bange waka ngire okuva eyo ng'enumba eyire egwiremu ebintu byange byona bitokomoike byenkozesa byona emmere setedange buli kimu byona nga bwe mwidye ebiba mu nnumba byona biire zira kyentoiremu nsigaire bwereere nsaba buyambi bana mu nnambe ndikulira bwabulire ndigano ntyaime butyame kuliya kayumba kayire omusadde yandeka mu kayumba kaisubi n'akayire emmere nzira byona byensigaize ebintu eby'omu nnumba ebyokukozesa gaire mu lugoye n'olwonka lwendimu ekiteeteeyi kino kyenvaire saawa eno kyendimu Kibino